Saya naik sikat kenang bensin keras kok kan lagi sikatnya masih jak jauh sih latihan murah kok bener berat juga langsung mereka ya sah plastik ini opo ini bensin nang pembelian iki ora melu tanggung jawab sing duwe ngecat ngecat kok iya sih karena kayak isi promo gitu kayak ikut puasin aja puas apa santai pokoknya
itu yang sih. Cet ora kok ora mesine hmm. kita ori ya Ampas sih ya ngono sih angin sok paling kasul wis karo gas iki apa wis ngarah itu kurang ya apa lagi misalnya bisa masalah ya jadi positifnya tenang ya aja ya positifnya tak drop bensin kok wani bujuk sabun ukai ini bensin apa tadi CL Gue bertapak kelasnya kan ada berapa sih kelasnya ora ora dono nopo nih belum tangan naik masa dulu masa naik yang tahun kasih oke orang ini diri dia aja nanti udah langsung rakit mesin aja mana mesin apa kayak mau pakai kayak rangka itu otot dari apa kok penyetor video 30 menit tuh kamu sak-sak
ini tuh. Ayo kok di wo. Pengalitan mah. Bisa nih. Kalian fokus ngare toh. Nono sampean. Lu piro tuh? 6 kok piro tuh? Ini tuh kalau perih ya kedang ngono kayak gini sih. Cacing ki sama kok. Sama nih ya, di mana ada cacing. Dulu iya lagi sih tuh. Ini mangan oyot. Oh, nih ya ono sing mahal. Bisa ngumpul ini. Ono api ya ini. Ini soal kacang kok kekurangan yang soalnya itu Kok ojen sembruk. langsung TV barang ya kacang. Seorang dong itu. Langsung fresh. Jenis setan ono itu. Nyalah setan dan ono itu. Yung isang tiris yung isa awak neng waktu ini tuh tak tiris yung no sila ya Yang gitu. ini kacek toh sino nya nggak dapat ya tetep aja Dia di luar paket itu. buat apa buat makan Launchingnya. ngisuk-ngisuknya ya sak paket ini aja kita taruh lain ada yang mana yang sak belum masang roti lagi apa sih Kayak apa sih? Tapi kopi. Section itu sih gila. ya dia orang sih kamu sebenarnya sih ini mah orisinalnya lagi tuh sih udah anyar kabeh Padahal nggak ngecat dia tambah dana ya dari terus terang gitu Ya tambah ada umur aja. Jadi kan kurang. jadi khusus ya orang cepet biasanya sampai ini orang biasanya kayak berapa ke popom Minta kan. panas loh ini orang kuat Tapi ini tingkat itu kadang ngalih parah ya apik. apik dan bakar loh kan Ini tambah larang. oh larang sih ongkosnya kita ini guys kita paket
Nek ngecet mesin ngerti kita nih tidak kira bener kira Oh, nah ngecat. Ya ora. Kok ana sorone ta? itu masih kecet bakar gitu bakar kok ini Ora semprot nih. Sekarang. ini jenengan iki kecet bakar lo didobel bunda nah luar keting bisa yang bikin itu nongkrong sana itu Oh, anya kan ya. mobil ya sini naruh phone siapa Sampai juga tadi. bisnis ini opo nih kadang kok bingung kayak nah perumahan nih loh yuk baik apa ini bisnis itu opo so nganu bisa mikir ya bicara nih hati Tadi udah ngisi. Sisi lah. aman nih wah cinta nganu ini cerok Ora karo. Masih kata. Kan sikat sing entek iki gimana? sikat apa Sikat. Sikil sing entek kan. ono guys Anjing yang cak iki. bisa deh bisa dewi Iso. Nek ora entek banget mesti ono. Sithik-sithik. Nah, sikat ni hao mà, ni sang ni hao ni hao. lo pakai iklan ya guys ya Antara nilai lang asli. nek mlebu jukris banyu Ora sih, tak nak apa. Asli. ning nang itu mlebu ya Oh, mari aman. jan rapat ya nono sela-sela pasti No. Anak mau isi ya. insinyur ya. Asli restorasi kan banyak. Jadi ini enggak obat nak kandang. Obat ini lama gitu. Orang muda. Orang muda. Seorang tuh kamar Anyes itu udah Anyes banget Chelsea sudah di sini ya itu muncak situ ora wis dorong tadi ki Terus memang bang muda.
Malam hiburan kapan tuh? Aman bener. Cuma bengi. Iya, lah satu karet. Itu guys. Aslinya kayak gini. Idang sih gitu. 1 selawe tak. Jadi satu sekali. Rusuh nek ya iki. Oh ya bisa satu sekali. Enggak. Nek pro barang perkembangan sekolah ya sih. Sudah. Sudah. Pertama nih. Anak CP gitu. Asik gitu ya. Pun dah tuh. Oh. Sisa keluar. Kene men ketok. Ora ketok sak ngene. Hal nek samang nang ngarepan kono. Oh, ayam apa ke? Wis sip mau apa? Tahan waping mau. Ora. Mau seribu. Wes iki. Selesai. Ini mau selesai.
langsung risik gue tiner. Ini rangkanya ya guys ya, dan itu tadi yang udah dicat semuanya. Yuk lanjut lagi.